Ah. Sawah leh, sawah. Bukalah. An kurang leh. Ah, tabang. Ah. Pagi ku cerah. Matahari bersinar. Puyuang, ndak ka sawah mangangkang nyo situ. Ndeh, mangangkang nyo pulo nampak namo masa sabik ko, ke? Eh, lah, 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 batokat, lah. Atu deh. Barangkek. Unggu talu leh ang lobin samba tamu. Lai, kuah, kuah. Gulai pucuak maranci ko suka nang ko, kah? Alah, lah, lah, lah. Lah. Pucuak maranci yo koncang, eh. Iyo, urang, eh. Lemak. Diak. Yo, Da. Tahu ndak, Diak, beda ayam jo uda? Apo tu, Da? Kalau ayam jago pagi kukuruyuk, kalau uda, I love you. Da. Yo, Diak. Kalau Uda lai tahu beda uda samo ayam? Apo tu, Diak? Kalau uda buek libak, kalau ayam buek litak. Litak, Diak, yo, ne. Tanang. Uda balian nasi bungkuih. Ha, tunggu Diak sabanta, Diak. Yo, Da. Pakai reben saketek dulu. Eh, kama lah ka tipinteh jalan lai, ah. Ah, niak lah. Pagi ku cerah, matahari bersinar. Ma latak ko, eh? Ah, di siko lah latak lah. Siko lah, yo? Lai ka aman siko ko, kah? Eh, iyo, yo. Banyak lo, rancak. Ambiak eh, dorang eh, jua ka makan tangah hari, ilang lo gulai pucuak maranci wak ko, kan? Rancak, ah. Ah, iyo. Ready, cik. Ah, ko yo gagah ide ko, yo salut namo caliak angku yo. Deh, ambo lah pamain lamo weh, ni, tokoh masarakaik siko weh, ni. Lah, paman weh. Alah, yo, eh. Mulai awak tabun bodi ni dengan awak. Tanah. Diak, ah. Uda balian, Diak. Samba kasukaan Diak, ah. Aponyo Uda kok iyo tu? Gulai paruah ayam. Ha, makan, Diak. Itulah, wah. Itu mantap, wah. Berhasil, Diak. Yo, nak. Yo, Da. Berangkat. Jalan das ko, nak. Jalan, nak. Ah, payah ni hidup ini, harus ka sawah tiap hari. Harus mereka, nyangku. Hidup paik eh mereka. Itu. Woi, ngapa jas tu dah? Cek lah. Woi, Yengku, tu cewek nak Ngku. Wak turuk lah, ciduk aja lah. Nah, nah. Lah, tinggal tarompa awak siko. Ko ambiak lagi. Terap ajo, terap ajo dari siko. Tunggu dulu, tunggu dulu. Lamo nak masuk lah. Lai aman tampeknyo ko, Da? Aman, Diak, tampeknyo garasi. Kayo dah. Kayo dah. Yo, awak ciduk lah. Biko lah, biko, saba, saba, saba. Ciduk. Deh, buka lah leh, Diak, ah. Ndak saba Uda leh, ah. Ndak saba Uda leh tu. Jadi Masih langsung anu, Ngku, Ngku. Biko, biko. Biko, saba. Deh, godang leh, Diak. Ah, gue nak mulai ya. Ciduk lah. Lah. Woi, woi, woi. Manga kalian siko? Manga kalian buek malu-malu ambo sabagai tokoh masyarakat, jan kujo-kujo salah kalian siko. Kujo salah manga, Da? Ko kami makan nasi, Da. Makan-makan nasi? Iyo, ko ampek, Da. Tukang nasi ya. Tu a nan pau-pau godang sakonyo. Wah, pau ayam godang lah. Godang apo ayamnyo? Tu a nan bukak-bukak-bukak yang siko dah. Nasi yo bukak ah. Iyo juo eh. Sumbarang tuduah eh. Oh. Jan sumbarang tuduah juo. Ah, itulah sumbarang tuduah je lah dah. Nah, makan nah. Oi, a lo dapek dang ke? Nasi mah. Nyak lang makan lah. Nyak lang lu. Kami pasanyo urang Payokumbuah di hari nan sadang pukua 2. Hari nan sadang pukua 2. Ku. Oi. Lah, lah, makan lah, lah. Angku makan ka makan, pokoknyo angku mantang-mantang, ah, pucuak marancis samba mah. Yo, baa lai, paruik mo lah litak, ah. Ah, di, nah, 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 kanak lah. Ha. Ma nasi awak ni, Ngku? Deh, yo. Eh, pucuak marancis awak ni. Ah, paruik lah litak lo kan, deh. Deh, Ngku, sadilah, ha. Woi. Wah. Salah sadikit je, Ngku. Turun, turun. Nah, nah. Eh, rasoki ang Honda, eh. Kan iyo dah. Deh, ndak nampak dah angku pacak nak kami buek situ dah, maambiak je nasi kami deh. Kan anjiang dah maambiak dah, dak ambo dah, dah. Iyo juo, eh. Anjiang dah. Deh, baru minta lagi ah. Ini masuk dua, take satu. Action. Eh, capek, Mek. Capek, Mek. Diak. Beda. Tahu ndak, Diak, beda Diak jo ayam? Apo tu dah? Kalau ayam tu, Diak, jago pagi kukuruyuk, ya kan? Ah, kalau Lah, ulang. Lupo teks dak? Ayo dah, iyo lu. Deh, Ngku ndak tahan mo deh, Ngku. Ah! Ikut, ikut, ikut lah. Ikut lu. Hei, keren. Ikan ni mah. Dia mau kok ikan ni mah. Buliah usul cek? Cari jalan terbaik. Cari jalan tol, bro. Cut, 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 anjing lah. Tengah ada ni. Jalan lah. Tengah ada ni. Action. Pelak sik.